Yo te entrego. Tangarita. Salió. Uy, cómo toma leche. Le gusta la leche, ¿eh? Muy bien. Ahora pararse, Tangarita. Ahí está. Muy bonito, en serio. De verdad, ya, Claudito. Felicidades, muy bonito. Ya, gracias, Claudito. El Feli me hizo con el pie en mi... Ay, dile que voy a poner. Antigua son Marat'aqa y en otra comunidad Willkakuti, ¿no es cierto? Y también ustedes, como saben, va evolucionando, por eso hoy se llama el Machaq Mar. Y ahora tenemos otras personas de fuera, aquí de 15, 20 años, a lo mejor ya tenga otro nombre, yaqha sutina. Bien, wawanaka, entonces les pido amuki para hacer nuestra ceremonia. Cuando yo empiece a hacer, ustedes van a empezar a pedir también, ¿ya? Así que vamos a empezar, qalltañäni, yatichiri Boris. Bien, ahora voy a hacer un círculo con la serpentina para que nos mantenga unidos, ¿ya? Que no estemos dispersos. Eso significa para nosotros, como tiene tantos colores, somos una diversidad. Y esto se va a quemar en el cerro. ¿Saben qué cerro se va a quemar? El Cerro Sombrero, mañana temprano, a las 5 de la mañana. ¿Ya? Bien, ahora he colocado la serpentina, le dije, para que nos mantenga unidos. Y también tenemos la chaya, vamos a poner en las esquinitas. Alaxpacha, tata Qullanawki, taqi chuymampi jumanakaru mayt'anipxsma, aka wawanakasti ukhamaraki suma chuyma churapma, suma taqikuna kunanakasa, suma mayt'anaka, jupanaka ch'ikhiñpataki, ukhamaraki k'umarañpataki. Suma sarnaqtapxana, suma thakinchata, wawanakasataki ukhamaraki. Va a hacer al alaxpacha, arriba al espacio. Sí, pues cuando habla aymara, nadie entiende, pero castellano también. Alaxpacha, tata Qullanawki, taqi chuymampi jumanakaru mayt'anipxsma, aka wawanakasti ukhamaraki suma chuyma churapma, suma taqikuna kunanakasa, suma mayt'anaka, jumanaka ch'ikhiñpataki, ukhamaraki k'umarañpataki. Suma sarnaqtapxana, suma thakinchata, wawanakasataki ukhamaraki, taytanakaparusa, awkinakaparusa, ukhamaraki, suma chuyma churapma, janikuna ch'awjañanakasa utjpanti, aka wawanakaru, suma thakinchaña, suma sartawinakapa utjpana. Wawanaka k'uchisiña, ukhamawa jumanakaxa yatiqta arunt'asiña, taqi chuymampi, ukhamawa jiwasan mayt'antanxa. Jilatanaka, kullakanaka, jiwasasa mä uñaki sarnaqañatan jiwasaxa. Suma chuyma churapma taqi pachani jiwasataki. Yatichiri Karina, jutmana rato. Wali, wawanakaxa tukt'ayiwa, suma katuqpana, wawan arunakapa phuqhachaspa. Ukhamarusa, sumaki wawanakasa, jumarak sarnaqt'apxani. Ukatsti,